Malawi Today. Osatopa! Your Excellency, the President of UTM, Dr. Dalitso Kabambe, Your Excellency, the First Lady of UTM and the First Lady to become 26, to come 16 September, Your Excellency, Madam Chilima, the Right Honorable Vice President of DPP, the Right Honorable President of my brother, Right Honorable, that's from Karonga, Tumpale, olemekezeka akuluakulu onse amene mwayimirira ma president athu, olemekezeka kuchokera kwa AFORD komanso kuchokera ku PP komanso zipani zonse zimene tasonkhana pano, takunyadirani kwambiri. Tabwera pamalo pamene Chilima amakonda mtendere, komanso akuluakulu onse a chipani cha UTM kuchokera pa a vice president onse atatu, a secretary general, publicity secretary ndi akuluakulu onse, maulemu anu. Makolo anga onse, Mulungu akudaliseni kuti lero tafika mwaunyinji kuti tithokoze komanso kupempha komanso kupepesa ndi kulira limodzi imfa ya Dr. Saulos Chilima. Tikuthokozeni kwambiri zipani zonse mwabwera pano. Chimene amafuna Dr. Saulos Chilima ndi chimene chachitika pano, kuti tonse tiyende limodzi komanso mogwirizana kuti tiyankhe mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Ine lero ndithokoze kuti sindinafune kuti ndiyankhule chifukwa ndi siku losangalalira moyo wa Dr. Saulos Chilima komanso ndi siku lachisoni kwambiri. Anzathu achikangawa, inu a forest, tikupempheni mupite mukamange amene aja chifukwa adula mitengo yonse imene amati kumene kuja kwakhwitibana. Chilima sakuoneka, palibe pene paliponse pamene tingampeze Chilima. Lero amati kwakhwimina kuja, mdima, sikuoneka, Chilima sakuoneka. Lero alipoyerayera kupanga mapemphero ompepesa Chilima. Mbwere mupepese ndi Chilima anapita pene paliponse mpaka na kumwazisi uko kumene kulibe nsewu, ulipo kulibe mpaka na lero, ndikumakuvutika ndi magalimoto kuti akwere mtunda akavutule mavoti, apereke voti kwa munthu amene sayamika. Chilima anavutika kuyenda misewu yosalongosoka kuphalombe uko, ni myala ni myala, kumagendedwa kufuna kufa, ni nsewu womwe kulibenso mpaka na siku la lero. Chilima anavutika mpaka na kumachinga kumavutika chifukwa cha voti. Lero nkukafa ngati galu. Ndipo pa ma alliance onse amene anachika, ena onsewo sanapiteko ngakhale kwina konse kukavutula mavoti, anapita anali Chilima. Enanso amangoyankhulira mphuno. Lero Chilima wafa ngati galu. Ambuye, chingakusangalaseni bwanji kuti mwana wanu amene anazichepesa nkumana kuti ati uyu ndi mwana ali ndi zaka zina zokuti alamule, apitepo akuluakulu, kuti akafe ngati chonchi, mukalolerenso anthu amene kuti akakhalenso pa mpando kawiri? Mulungu, zingakusangalaseni bwanji kuti amene wawa akakhalenso pamenepo atawononga miyoyo ya anthu osachimwa? Ambuye, lero tabwera pamaso panu pamene tikukumbukirira moyo wake wa Dr. Saulos Chilima, munthu ozichepesa, munthu osaona osasamba, munthu oseka ndi wina aliyense. Ukupemphani kuti inuyo musogole, ife tikusatireni. Musogole Mulungu, mukachose pa mpando amenewo. Musogole Mulungu, olongo lina okha kuti asiya, chifukwa ngati akukhala pakhonde ndikusamapita ku misonkhano, chimwalire cha Dr. Saulos Chilima palibe wina aliyense amene ali kuchikangawawo amene anazayima kuti let's stand for a minute of silence for the honor of Dr. Saulos. Nobody. Lero kuchikangawa mukapangako chani? Muli via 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 via, mukapanda kuti tabwererani mukaone pamene panagona ng'ono wanu, sanapiteko. Lero chaka chatha, akuti achifrati, ndipo sanapitenso pamalopo, akupita kumbali kumba pamalopo. Mukuwapapo chani? I think you are fearing of the ghost, the ghosts which are following you. Please, the souls of these nine, it keep haunting you. It's the good birds which you have. Togolera mipingo onse, tithandizeni, mutithandize kuti mavuto amene wawo tili nawo pa mpando wawo achokepo. Pajatu tinkati Chilima ngati salola akha ozikonda, koma Chilima anagonja. Ndipo ifeyo tili ndi zambiri zokuti munene tinene, khamutisate tinene paja kuti khamutigwira mumchenga, koma chibakira chokha chidzatuluka, muzadziwa kuti ogwira ntchito aja ndi awali apawo. Lero chibakira cha Chilima ndicho chili apocho, mbendera imene anayima nawo Chilima ndiyo ili apoyo. Ambuye, tikupempheni mukamchose Chilima mmene muja, akathane nawo anthu amene aja. Munyamule mzimu wake wa Chilima, akatanthe ndi anthu amene aja. Ngati munali anthu, munakabwera pano, mukanaonesa innocence yanu kuti muoneke ngati ife sitikudziwa. But we know, and we know what you are doing. We cannot be here for nothing. We cannot be here for nothing. Ambuye, ngati awawo amatapa kupembeza ninuyo, tikufuna ukulu wanu uoneke kuyambira lero, kuyambira lero tikamafika pa 17, inu titakuona ndili Mulungu, wazatheka bwanji? Tithokoze chifukwa mwina mukanatisatira kuno, mukanangochoka chawerere ngati mupita kokayimirira uli ulendo. Ndipo tikupempheni, kunonso musazabwerenso iyayi kumanda kuno. Siku lobwera linali la lero, ndiye musazabwerenso chifukwa ulemu wonse timana paja kuti John Chilembwe timapita kwawo ku PIM, sitimapita kumene anagwiridwa kuliro kuchita kumulanje ka kuphalombe kakuti ka, koma timapita ku Chilembwe. Tikanakondweranso kuti ngati anakhala kuti anthu munaberedwa bwino, munaberekedwa bwino, mukanabweranso kuno muzalemekeze mzimu wa Chilima. Koma mwapitanonso pano kukanyambita ndalama za anthu osauka, mwapita ukoko kumakanamiza, kumakavina zanu kumeneko, mukuti mukulira Chilima. Chilimatu wagona kuno, sanagone kuchikanga. Amalawi nonse amene tili pano, simusowaso kuuzidwa chifukwa chakuti m'mimba mulibe kanthu. Chimenecho ndi chithandizo chona kuti amene alipo sakuthandizani. Chifukwa chakuti mukusowa school fees yolipira ananu, ndi chizindikiro chokuti amene wasakuthandizani. Chifukwa chonena kuti mulibe magesi manyumba mwanu, kulibe madzi, komanso chifukwa chonena kuti ngakhale ndi ngongole zomwe simunalandire, komanso chifukwa chonena kuti ngakhale masukulu omwe ndi zina lomwe ndi holiday yomwe yopasa chisankho choyenerera. Lucius Banda the Junior, mabala akuwawabe. Sikuti ife takhululuka mmene munayimbira mu nyimbomo. Ife sitinakhululuke, koma mudziwe kuti mabala akutitanibe, akutiwawa. Inuyo misonkhano yanu mukango munchisimu monse musimmapangamo mmadalira Chilima. Chilima, president wathu wopuma, mupume mumtendere. Koma pamene mukupuma mumtendere, mutikumbukire ife Amalawi. Ndipo ifeyo tingokupemphani inuyo, nkhondo imeneyi mukamenye ndinu. Mulungu akusogolereni mzimu wanu pamene mukupumula kuti mukatimenyere nkhondo iyi. Ngakhale kuti ena abweresa machine obera, aChilima, tiyeni amene mukuwaphwasule ni mphamvu za Mzimu Woyera, zikafe, zisakagwire ntchito. Anthu akavote mwamtendere. Machine amenewa afe ndithu, asagwire ntchito. Ngati kuli magesi, aononge machine amenewa. Anthu avote mwamtendere, awerenge manual, owina apezeke. Anyamata acho owina ndi amene ali apawo. Ino amene muli kuChikangawa, timangoti tikusazikeni. Tiyeni muyende mwamtendere. Tizikakumana mmachalichi, tizikakumana kuChikangawa konko kodula mitengo, chifukwa Mulungu akutumizaninso konko. Ambuye akudaliseni. Lucius Banda the Junior, please. Maba Osaopa, osafoka, zikomo kwambiri. Nthawi ino cholinga chobwerera pano kunali kudzakumbukira kukondwerera moyo wa Dr Saulos Klaus Chilima. Ndiye timafuna madzulo ano tionere ma speech amene Dr Chilima ali nawo madzulo ano kutiyankhula ngakhale adatisiya. Mafuna mumvetsere bwino.